Ce stufe! I miei amîs a son ducj vie. Netât o ai netât, metût a puest o ai metût a puest. Ma une robe le sai benon. O varès tant gust di fâ un zûc insiemi cun vualtris, che o vevin za fat une altre volte. Mi plasarès zuiâ cun vualtris a Induvine il mistîr. Jo us dîs un induvinel e vualtris o vês di capî ce lavôr che si plate daûr di chel induvinel. Volêso zuiâ cun me? Oh, graciis! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, mi clami Lorenzo. Ancje a mi mi jere plasût un grum il zûc dai mistîrs e o varès voie di partecipâ cun te e Vigji. O soi stât bravonon chê altre volte. Maman! Mandi Lorenzo! O ai vût tant gust di savê che tu ti sês divertît chê altre volte. Benon, alore, sêso pronts, ancje vualtris fruts che o sês a cjase, par zuiâ a chest zûc? Tachìn! Jo o consegni cartulinis, pacs, boletis e letarinis. Jo mi môf in machine o in motorin. Cui soio jo? O soi il postin. Brâfs, fruts. Cumò o voi te buchete des letaris e o viôt se o cjati un altri induvinel. Une letare. Viodìn. Mandi Daria, o soi simpri jo, Lorenzo. O speri che la mê letare ti rivi in timp. Mi tocje a mi cumò fâti un induvinel a ti. Orpo, ce magjie, fruts! Al è propit Lorenzo. Leìn insiemi. Jê sive che à la classe. More, bionde, alte o basse. No lavore in campagne, ma simpri dongje de lavagne. Lorenzo, e je une vore semplice. Ise par câs la mestre? Graciis. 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 Viodìn te lavagne se al è alc. Tancj chilometris in tantis oris. O puarti ator fruts, frutis, siôrs e sioris. In divise ti fâs viazâ, dome cun me tu puedis svolâ. Fruts, us doi un indizi. Scoltait chest sun che al podarès judâus a dâ la rispueste juste. Sigûr, fruts! Al è il pilote. Oh, fruts! O soi sul avion di Maman! Oh, ma no soi buine di vuidâlu! Oh, Oi, oi! Ah? Ma ce robe ise? Forsit ca al è un altri induvinel. Viodìn. Al controle cui che al ven, par che si compuarti ben. Lui ti jude te dificoltât. Cheste e je la sô abilitât. Duncje, fruts, lui nus vegle, nus jude e al vûl che ducj si compuartedin ben. Cui isal? Us judi a capî cui che al è. Oh. Sì, va ben, fruts, mi fermi subit, ok. Che al disi? Levio masse svelte? Ah, sì, va ben, al à reson. O zuri che e je l'ultime volte. Patente, libret. Va ben. Dulà sono? Patente, libret, patente. Oh, cjatâts, veju ca. Brâfs, fruts! Al jere il poliziot. Lui, o vin dit che nus vegle, nus jude, al fâs in maniere che dut al ledi ben e nus salve la vite. Ah, graciis. Ma, fruts, lui mi à tornât indaûr patente, libret e un sfueut. Forsit al è un altri induvinel. Viodìn. No sta a tirâmi lis verduris in rispueste aes mês faturis. Ma mi plâs che, brâf, brâf, tu vosis, cun batimans e tirantmi lis rosis. Cui soio? Mi cjati sul palc di un teatri o dentri di un film. Cui soio? Brâfs, fruts, o soi l'atôr. Ce biel che al è stât, fruts, zuiâ insiemi cun voaltris. A la prossime! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjalait chescj ogjets: modons, cjalcine, cjace di malte. Cui isal chel che ju dopre par lavorâ? A. Il marangon. B. Il muredôr. C. Il minadôr. La cjace di malte, i modons e la cjalcine ju dopre il muredôr. Duncje, la letare B. Provìn cun fîl, gusiele, tiessût. Cui isal che al dopre chescj ogjets? A. Il sartôr e la sartorie. B. Il poliziot. C. Il cogo. Il fîl, la gusiele e il tiessût ju doprin simpri il sartôr e la sartorie. Cuantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. La cjale e la furmie. Di Lis flabis di Esopo voltadis pai furlans di pre Antoni Beline. Edizions Glesie Furlane. Cjoche di soreli, la cjale e cjantà dut l'Istât. La furmie, impen, no si dè recuie nancje te canicule plui tremende, tratant di meti di bande alc pal Invier. E rivà la brute stagjon, frêt e gîl che a jentravin tai vues. La cjale e scugnì risolvisi a lâ a bati saltel li de furmie. E domandave almancul cualchi grignel di forment, tant di tirâ indenant un pôc. Se no tu vûs dâmal, disè, almancul imprestimal, che tal tornarai prime che al sedi Avost, in fede. Alore la furmie, che e veve fat vitis par vê alc, i domandà: Ma ce âstu fat te buine stagjon? No âstu metût vie propite nuie? No vevi timp, i rispuindè la cjale, che mi tocjave cjantâ. Ah, tu âs cjantât? Disè alore la furmie. Po ben, cumò bale. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Far West. Ghiti e Stele a son daûr a zuiâ di Far West. O ai simpri vût chê di fâ la part dal bandît. Ancje a mi sul imprin mi plaseve, ma dopo... Ce rûl ti vevino dât? Mi fasevin alçâ i braçs e fâ l'ostaç. Al podeve lâti piês, dai. A Ghiti i à tocjât di fâ il cactus. Serif Ghiti. Cor, cjavalut! Jo voi, jo voi! Sù lis mans, Stele, nissun al pues lâ cuintri de leç tal gno bosc. Ah, ah, te ai fate, Serif Ghiti, o ai cjapât Ors! Ma jo no jeri un cactus. se tu sês stât atent ai induvinei. Alore, scolte chest. Jo o consegni cartulinis, pacs, boletis e letarinis. Jo mi mouf in machine o cul motorin. Cui soio jo? O soi... Ma no, Vigji, no tu sês Barbe Nadâl. Barbe Nadâl al ricêf lis letaris, no lis puarte. Lui al puarte i regâi. E po ti ai dite che mi mouf cul motorin. O soi il postin. Provìn cuntun altri, dai. No sta a tirâmi lis verduris in rispueste aes mês faturis. Ma mi plâs che, brâf, brâf, tu vosis cun batimans e tirant lis rosis. No tu sês tu, Vigji! Ce stupidut! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.